Ba xong group chụp đẹp xua từ đó là chưa rung chết cái đôi chia play mất không năng cao bự tê ba xong chụp đẹp xua lục dây lục ta phục mai phụ mình mọc ôn ở xã cùng khmai ở tì krong Long Beach Ron California hay xong xua đây sầm rạp krong này an cái đôi chia lục pu đại chiến đại Nippon này không cầm thi này ba xong xong sau cùng cả một đó là cầm thi reading club ba chấn sầm rạp ngày ní dương an sập hờ môi đại miên chụp non chương thá rồi đợi ở ta há chia thị xã khmai hơi chia bị sao ông lấy Sterling season bà chấn sập hơn ní vì miền tầng ó đọc Trung Quốc lỡ dương ban bản chọc Trung Quốc đi đọc cà bị sập đà cái lọ tên ní lỡ dương châu là cái hai ta tụm bò muối cái hai ta tụm bò trong còi chấn mà đo lực ní dương an ban đọc bốn lực trong này an dương tầng phía xa Khmer tầng phía xa Anh lý dương an sập hơn ní ban đọc bốn lực hơi chấn kiện nâng châu ti bản chọc chân dương cách tha nơi sau phải chia pi đi gọi tận bây giờ tất tiết dương nâng chọc nơi bây giờ chọc sắp hơi chia stapo dương nâng miền cam thi cái hạt Q&A session muối trong cái sầm rạp chia ở cả ở trong này an dương có đôi chia nè lại test na cam thi vào dương miền chấm ngol miền sầm nua rồi còn miền A làm bây thuê cả xạ xua pi ở vây đại bị đau tụt po bị đau mà Trung Quốc là hôn mà đo trong mà chọc này tụm po trong mà chọc này Trung Quốc nắng đầm bầy đó là các hỏi quạt xạ xua từ nạn Nippon nó bỏ dương chia session trong cõi bà nơi sắp lại trong cõi dương sẽ không tha lớn mà đo cam thi đọc buồn chứ đọc buồn mà thấy muốn thấy pi chứ dương phải chỉ miền P phải chia bay sắp đà tiết đầm bầy mình chọc sập hư nâng chia stapo bà chấn đôi sọc đó cam thi vào dương miền Krông này an chia pizza Khmer nâng Krông này an chia pizza Anglais bà hơi sầm rạp Krông này an chia pizza Khmer dương miền ti muối nhóm Sanghak bà hai ti pí lục cru Derrick bà chuẩn bị số lục cru Derrick hơi tí bay xong xóa cung ở ôn Lyva bà dương lấy dùng job ôn Lyva pi sọc máy mà căn là tí krong Long Beach hơi ôn ban thưa tầm nào từ lọc từ miền Phoun tí Cambodia với Moderator lời nâng ôn riêng thu bay pi ca nghiền tích showroom trong krong rồi bỏ dưỡng tầm bay cái hai tha thưa ở đây để ai thưa bán bằng to cho mỗi krong bỏ dưỡng hơi ở đây đẹp ôn ai chơi bán ôn đang chơi đầm bay showroom và to tiết bà rồi cam thi vào dưỡng có kia cho bà đó tìm mình chọc đài hay xong ở con Oliva để bàn chơi pel showroom trong cam thi reading club dưỡng bằng to tôi bây chụp ôn là vô rồi gặp ôn penis chỉ ở cả môi đẹp ôn té sầm rạp mà dễ hay chơi tất cả là mấy showroom dùng một trong phải dưỡng bà hay sầm rạp là trong an thì sao anh lấy ngày nét miền tập pin nè thế bà thì môi Kerry Chhay ba chụp đẹp xua Kerry Chhay chụp xua này à bà hai tipi cứ lực cru Viith in bà biết số lực cru Viith bà hai vậy đại chia rưỡi tay showroomនៅក្នុងកម្មវិធីនេះគឺលោកវិជ្ជបណ្ឌិតសៀងសេងដែលលោកជាអ្នកនិពន្ធផ្ទាល់ហើយលោកតែងតែមិនអខានមួយថ្ងៃណាទេគឺលោកចង់ចូលរួមដើម្បីលើកទឹកចិត្តក្រុមអ្នកអានរបស់យើងឲ្យបន្តដំណើរការដោយមានលោកក្នុងការតន្ទឹងរង់ចាំបកស្រាយនៅចម្ងល់និងសំណួរផ្សេងៗពីក្រុមអ្នកអានរបស់យើងទាំងក្រុមអ្នកអានភាសាខ្មែរនិងក្រុមអ្នកអានភាសាអង់គ្លេសហើយជាពិសេសក៏យើងសូមស្វាគមន៍បើសិនប្រិមិត្តអ្នកទស្សនាកម្មវិធីរបស់យើងមានសំណួរមានចម្ងល់ឬក៏មានអីដើម្បីចង់ជូនអ្នកនិពន្ធលោកវិជ្ជបណ្ឌិតសៀងសេងធ្វើការបកស្រាយឬក៏បញ្យល់ទៅលើពាក្យពេចន៍ឬក៏ទៅលើសំណួរអ្វីដែលចង់ដឹងយើងសូមស្វាគមន៍គ្រាន់តែផ្ញើសារមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងនឹងជូនទៅលោកវិជ្ជបណ្ឌិតដើម្បីធ្វើការឆ្លើយតបបាទចឹងសម្រាប់ពេលនេះសូមការអនុញ្ញាតដើម្បីក្រុមអានភាសាខ្មែរសូមអានមុនបាទចឹងសូមអញ្ជើញលោកគ្រូ Derrick បាទយុគនេះយើងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមរីតនៅអាននៅទំព័រ195ជាទំព័រចុងក្រោយពាក្យស្លោកមួយនៅប្រទេសតុងខ្វាចែងថាទ្រព្យសម្បត្តិដែលស្ដុកស្ដំបំផុតគឺមនោសញ្ចេតនានៃការដឹងគុណបើពាក្យស្លោកនេះជាការពិតមែនខ្ញុំជាអ្នកមានសម្បត្តិស្រុកស្ដំរហូតដល់មិនអាចវាយតម្លៃបានឪពុកនិងម្ដាយរបស់ដាញ៉ែលបានមកទទួលយើងនៅពេលយើងបានមកដល់ចំណតយន្តហោះ
នៃទីក្រុង Honolulu ឪពុក Daniel ជាវីរៈសេនីយ៍ឯកខាងជើងខាងកងទ័ពជើងអាកាសនិងម្ដាយគាត់ជាវិជ្ជាបណ្ឌិតផ្នែកកុមារបានដឹកយើងតាមរថយន្តគាត់យកទៅការិយាល័យរបស់អង្គការខាងជនភៀសខ្លួននៃរដ្ឋ Hawaii Refugee Organization ម្ដាយ Daniel ជួយនឹងស្រីចូលទៅក្នុងការិយាល័យពេលនោះស្រីបានប្រាស់គេងទៅនៅលើឥដ្ឋពីព្រោះណាមួយត្រូវពោពោះគ្រប់ខែហើយណាមួយទៀតសែនអស់កម្លាំងយ៉ាងខ្លាំងបន្ទាប់ពីការធ្វើដំណើរយ៉ាងឆ្ងាយតាមយន្តហោះអ្នកបម្រើការងារសង្គមនៅក្នុងអង្គការខាងជនភៀសខ្លួននេះបានរកកន្លែងឲ្យយើងរស់នៅជាបណ្ដោះអាសន្នបានមួយរយៈហើយក្រោយមកទើបរកផ្ទះជួលឲ្យយើងបាននៅក្នុងទីក្រុង Honolulu ពេលយើងពេលឃើញដើមដូងដាំជាជួរតាមមាត់ទឹកនៃប្រឡាយជីឈ្មោះ Alawai Canal នៅពីក្រោយផ្ទះជួលខ្ញុំមានអារម្មណ៍ដូចបានរស់នៅក្នុងប្រទេសខ្មែរជាថ្មីម្ដងទៀតចំណាប់អារម្មណ៍ជាដំបូងរបស់ខ្ញុំចំពោះប្រទេសអាមេរិកគឺគុណភាពដ៏ល្អប្រសើររបស់ប្រទេសគេរាល់កន្លែងដែលយើងបានដើរនៅលើកោះ Honolulu Aohu នេះផ្លូវថ្នល់ទាំងអស់សុទ្ធតែចាក់កៅស៊ូក្រាលយ៉ាងស្អាតខ្ញុំមិនឃើញមានសម្រាប់ពាសពេញតាមផ្លូវទេហើយនៅស្រុកនេះគេគោរពជនពិការណាស់នៅតាមកាច់ជ្រុងចិញ្ចើមថ្នល់គេចាក់ស៊ីម៉ង់ជាសម្រៀលសម្រាប់ជនពិការដែលជិះកៅអីយន្តឬកៅអីធម្មតាពិការធម្មតាដើម្បីឲ្យគេងាយស្រួលក្នុងការជិះឡើងឬចុះចិញ្ចើមផ្លូវពេលគេចង់ឆ្លងថ្នល់ចំពោះជនពិការភ្នែកនៅតាមកន្លែងឆ្លងថ្នល់ខ្លះគេមានសម្លេងបញ្ជាក់ឲ្យដឹងថាពេលណាជាពេលត្រូវឆ្លងឬពេលណាជាពេលត្រូវចាំមានបានអនុញ្ញាតសម្រាប់ឲ្យជនពិការចតឡាននៅសឹងគ្រប់កន្លែងចតឡានដើម្បីងាយចេញចូលទៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យទៅក្នុងទីផ្សារឬអគារធំណាមួយខ្ញុំតែងមានការងឿងឆ្ងល់ពីអ្វីដែលគេហៅថា freeway តើគេសង់ផ្លូវនេះរបៀបយ៉ាងណាដែលអាចឲ្យអ្នកបើកឡានចេះតែបើកបានរហូតដល់មិនបាច់ឈប់ហើយគ្មានទាំងភ្លើង stop ទៀតប៉ុន្តែពេលបានឃើញផ្លូវ freeway គេភ្លាមខ្ញុំផ្លាត់មាត់ថាជនជាតិអាមេរិកឆ្លាតមែនអ្វីដែលល្អប្រសើរបំផុតនៅអាមេរិកគឺការគោរពច្បាប់ពេលរថយន្តពេទ្យពន្លឺសារ៉ែនតាមផ្លូវអ្នកបើកបរទាំងអស់បើទោះជារវល់យ៉ាងណាក៏ដោយក៏នាំគ្នាបើកឡានជិះទៅខាងគៀនផ្លូវហើយឈប់ដើម្បីទុកឲ្យរថយន្តពេទ្យបើកបរនៅពេលទិញសម្បត្តិចូលទៅមើលកុនជួនជាតិគេមិនដណ្ដើមគ្នាទៅមុខទេគេឈរបន្តគ្នាជាជួរអ្នកមកដល់មុនឈរពីមុខអ្នកមកដល់ក្រោយឈរខាងក្រោយសួនសាលាសាធារណៈមួយនៅជាប់នឹងផ្ទះខ្ញុំមានកៅអីវែងនិងសម្ភារៈសម្រាប់ការហាត់ប្រាណដើម្បីជំរុញកូនក្មេងនិងមនុស្សចាស់ឲ្យខំធ្វើការហាត់ប្រាណមានហាងលក់អីវ៉ាន់ធំជាយ៉ាងទូលំទូលាយដែលធ្វើឲ្យយើងចង់ចូលទិញអ្នកទិញមានសេរីភាពអាចដើរមើលអ្វីដែលគេចង់ទិញដោយគ្មានអ្នកណាដើរតាមឬឃ្លាំមើលយើងទេបើនៅកន្លែងលក់បន្លែផ្លែឈើវិញយើងអាចកាន់រើសមើលអ្វីដែលយើងចង់ទិញបានដោយសេរីនៅក្នុងរយៈពេល18ខែដំបូងនៅក្នុងទីក្រុង Honolulu យើងរស់នៅដោយត្រូវរដ្ឋគេជួយចិញ្ចឹម
ប្រាក់ជំនួយដែលរដ្ឋបានឧបត្ថម្ភយើងមួយខែម្ដងគឺគ្រប់ល្មមប៉ុន្តែយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នបន្តិចក្នុងការចំណាយគេឲ្យលុយពិសេសម្យ៉ាងហៅថា food stamp សម្រាប់ឲ្យយើងទិញម្ហូបអាហារប្រាក់ខែជំនួយដែលគេឧបត្ថម្ភមកយើងគឺគ្រប់គ្រាន់ល្មមសម្រាប់ការរស់នៅប៉ុន្តែខ្ញុំមិនចង់ចំណាយលុយទៅលើអ្វីៗដែលមិនសំខាន់ដូចជាទូរស័ព្ទជាដើមពេលរស់នៅក្នុងស្រុកខ្មែរគ្រួសារខ្ញុំមិនមានទូរស័ព្ទទេហើយនៅទីនេះយើងក៏គ្មានស្គាល់អ្នកណាសម្រាប់ទូរស័ព្ទទៅដែរខ្ញុំប្រាប់ទៅគេថាខ្ញុំមិនត្រូវការទូរស័ព្ទទេប៉ុន្តែគេឲ្យយោបល់មកវិញថាគឺជាការសំខាន់ណាស់សម្រាប់ពេលណាខាងរដ្ឋគេត្រូវការទាក់ទងមកយើងដូច្នេះខ្ញុំត្រូវចំណាយប្រាក់$13មួយខែទៅលើថ្លៃប្រើទូរស័ព្ទពេលយើងរស់នៅក្រោមការឧបត្ថម្ភរបស់រដ្ឋបានជិត18ខែអ្នកបម្រើការងារសង្គមបានប្រាប់មកខ្ញុំថាដល់ពេលខ្ញុំត្រូវការរកការងារធ្វើហើយខ្ញុំសាកល្បងជាច្រើនកន្លែងប៉ុន្តែគ្មានសំណាងសោះខ្ញុំទៅសុំការងារធ្វើនៅហាង Burger King ប៉ុន្តែគេប្រាប់ខ្ញុំថាត្រូវតែមានសញ្ញាបត្របញ្ជាក់ថាបានរៀនចប់វិទ្យាល័យទើបអាចដាក់ពាក្យសុំធ្វើការបានពេលខ្ញុំសុំគេធ្វើការខាងសន្តិសុខគេក៏មិនទទួលដែរប្រហែលមកពីមៀតខ្ញុំតូចពេកមើលទៅនៅទីបំផុតខ្ញុំសួរទៅគេថាតើគេអាចអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំនៅបន្តការរៀនសូត្រសិនបានទេគេឆ្លើយមកវិញថាមិនបានទេហេតុនេះហើយបន្ទាប់ពីបានទទួលជំនួយបានគ្រប់18ខែមករដ្ឋក៏ផ្ដាច់ការឧបត្ថម្ភមកយើងបើគិតឲ្យមែនទែនទៅខ្ញុំដឹងគុណចំពោះជំនួយរបស់រដ្ឋមកលើខ្ញុំនេះណាបើគ្មានជំនួយនេះទេខ្ញុំក៏មិនដឹងថាត្រូវធ្វើដូចម្ដេចដែរដើម្បីអាចរស់នៅទីនោះបានដូច្នេះគ្រូបន្តលីវ៉ាគិតថាគោលដៅដែលសំខាន់បំផុតចំពោះខ្ញុំនិងគ្រួសារខ្ញុំនៅពេលនេះតម្រូវឲ្យខ្ញុំទៅរៀនសិនដូច្នេះប្រពន្ធខ្ញុំត្រូវតែចេញរកការងារធ្វើការងាររបស់ស្រីពីដំបូងគឺធ្វើការបោសសម្អាតផ្ទះឲ្យគេប៉ុន្តែក្រោយមកស្រីរកបានការធ្វើក្នុងហាងលក់នំបារាំងមួយឈ្មោះ Lyva នៅរាល់ចុងសប្តាហ៍ខ្ញុំក៏បានធ្វើការដែរដោយដើរដាក់ទំនិញគំរូដូចជាសាប៊ូកក់សក់និងគ្រឿងសម្រាប់លាបស្បែកជាដើមពីបន្ទប់មួយទៅបន្ទប់មួយតាមអតិថិខ្ពស់នៅក្នុងទីក្រុងតែការខ្ញុំដាក់ខ្ញុំចុះនៅតាមអគារមួយខ្ញុំរត់ឡើងពីជាន់ទី1រហូតដល់ជាន់លើបង្អស់ពួកកញ្ចក់សាប៊ូកក់សក់និងកញ្ចក់គ្រឿងលាបស្បែកតូចៗទៅលើប្រដាប់កាន់បើកគ្នាបន្ទប់នីមួយព្រមជាមួយគ្នានេះស្ត្រីនិងខ្ញុំទទួលធ្វើគ្រប់កិច្ចការទាំងអស់ដែលអនុញ្ញាតឲ្យយើងធ្វើការនៅក្នុងផ្ទះយើងមានពេលមួយមិត្តភក្តិដែលញ៉ែម្នាក់ឲ្យយើងដុតការធ្វើកម្រងនៅផ្ទះពេលដុតការរួចខ្ញុំថែមទាំងដើរលក់កម្រងការនេះនៅតាមមាត់សមុទ្រទៀតផងយើងក្រមែននៅពេលនោះប៉ុន្តែខ្ញុំខំសន្សំលុយបានគ្រប់ល្មមនឹងទិញម៉ាស៊ីនថតរូបមួយនេះគឺជាបំណងរបស់ខ្ញុំពីយូរមកហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមថតរូបបានជាច្រើនពេលខ្ញុំប្រត់រូបរួចហើយភ្លាមខ្ញុំរៀបរូបថតយ៉ាងនោះដាក់ក្នុងសៀវភៅរូបថតតាមលំដាប់លំដោយខ្ញុំបានបាត់បង់អ្វីដែលទាក់ទងទៅនឹងជីវិតខ្ញុំនៅស្រុកខ្មែរហើយអ្វីដែលខ្ញុំចង់បានបំផុតនោះគឺរូបថតពីដើមខ្ញុំបដិញ្ញាមិនឲ្យរឿងនេះកើតមានឡើងដល់កូនខ្ញុំទេអ្វីដែលខ្ញុំព្រួយចិត្តបញ្ឈប់គឺមិនដឹងថាតើយើងនឹងចាប់ផ្ដើមជីវិតថ្មីរបស់យើងតាមរបៀបណាខ្ញុំមិនដឹងច្បាស់ថាបើខ្ញុំរៀនភាសាគេមិនបានចេះច្បាស់នោះទេគំនិតចង់បានទៅរៀននៅមហាវិទ្យាល័យពេទ្យក៏នៅតែជាភាពសម័យដដែលមានពេលមួយមិត្តភក្តិម្នាក់របស់ដានីយ៉ែលទូខ្ញុំថាតែខ្ញុំចង់ធ្វើការអ្វីបន្ទាប់ពីខ្ញុំប្រាប់គាត់ថាខ្ញុំចង់ទៅរៀននៅសាលាពេទ្យគាត់ក៏ឆ្លើយថាគឺពិតជាពិបាកមែនទែនយោងតាមកម្រិតរួចស្ដាយខាងភាសាដែលខ្ញុំមានសប្តាហ៍នេះខ្ញុំនៅខ្សោយមែនតែខាងភាសា
ប៉ុន្តែនៅពេលនោះខ្ញុំអាចសន្និដ្ឋានបានថាតាមរយៈកាយវិការគាត់ថាខ្ញុំពិតជាគ្មានខុសសំណាងនឹងបានចូលរៀនសាលាពេទ្យទេប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអោយចម្លើយនេះមករំខានឬធ្វើឲ្យខ្ញុំមានអំពើទុកឡើយនៅរដូវទឹកជ្រុះឆ្នាំ1980ខ្ញុំបានចូលរៀននៅវិទ្យាល័យគេហើយទទួលបានសញ្ញាបត្រមួយហៅថា GED General Education Diploma បន្ទាប់មកខ្ញុំបានដាក់ពាក្យចូលរៀននៅមហាវិទ្យាល័យគេ Community College ខ្ញុំបានផ្លាស់ទៅសាកលវិទ្យាល័យ Hawaii នៅរដូវទឹកជ្រុះនាឆ្នាំ1981រួចដាក់ពាក្យសុំចូលរៀនកម្មវិធីពិសេសមួយឈ្មោះថា Pola ដែលជាកម្មវិធីសម្រាប់លឿនឲ្យឆាប់បានចូលរៀនសាលាពេទ្យទោះបីជាខ្ញុំបានចូលរៀនក្នុងកម្មវិធីនេះក្តីចំណេះខាងភាសានិងមូលដ្ឋានខាងភាសារបស់ខ្ញុំនៅចាញ់គេឆ្ងាយណាស់ខ្ញុំប្រឡងធ្លាក់តេស្តជាច្រើនដងឆ្នាំនោះហើយមានការព្រួយបារម្ភយ៉ាងខ្លាំងថាការសម្មារតីរបស់ខ្ញុំចង់ចូលរៀនសាលាពេទ្យពិតជាមិនអាចសម្រេចបានឡើយថ្ងៃមួយខ្ញុំចូលទៅជួបវេជ្ជបណ្ឌិត Man Young ដែលជានាយករងនៃមហាវិទ្យាល័យពេទ្យត្អូញត្អែដាក់គាត់ថាបំណងចង់ចូលរៀនសាលាពេទ្យរបស់ខ្ញុំពិតជាមិនបានសម្រេចទេខ្ញុំក៏សរសេរសម្បត្តិមួយច្បាប់ទៅវេជ្ជបណ្ឌិត ARC ម្នាក់ដែលធ្លាប់ស្គាល់ពេលធ្វើការនៅថៃដានរៀបរាប់អំពីការព្រួយបារម្ភទាំងប៉ុន្មានដែលខ្ញុំមានខ្ញុំប្រាប់គាត់ថាសុតិធិនិយមពេកអំពីការសិក្សានៅប្រទេសអាមេរិកនៅក្នុងសម្បត្តិឆ្លើយតបគាត់ថាខ្ញុំគួរចំណាយពេលខ្លះទៅដើរលេងមាត់សមុទ្រដើម្បីបន្ធូរការតាំងពីនេះនិស្សិតរួមថ្នាក់ជាមួយខ្ញុំទាំងអស់មានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំដូចជាមនុស្សកំពុងលងទឹកប៉ុន្តែខ្ញុំមិនព្រមចុះចាញ់ទៅឡើយខ្ញុំមានប្រពន្ធមានកូនត្រូវថែរក្សាខ្ញុំទិញខ្សែអាត់ថតសម្លេងសម្រាប់ថតសម្លេងសាស្ត្រាចារ្យខាងវិជ្ជាខាងជីវវិទ្យាពេលគាត់កំពុងបង្រៀនជាទូទៅការបង្រៀនក្នុងរយៈពេល1ម៉ោងតម្រូវឲ្យខ្ញុំចំណាយពេលប្រហែល4ម៉ោងដើម្បីចម្លងឲ្យចេញទៅជាមេរៀនបានប៉ុន្តែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំត្រូវចំណាយពេល2ម៉ោងថែមទៀតដើម្បីរៀនឲ្យបានយល់ពីមេរៀននោះខ្ញុំត្រូវប្រើវចនានុក្រមខ្មែរអង់គ្លេសជាញឹកញាប់ដូចខ្ញុំប្រើសៀវភៅសិក្សាធម្មតាសម្រាប់ខ្ញុំនៅពេលនោះខ្ញុំលែងមានថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យទៀតហើយថ្ងៃមួយសង្សារស្រីរបស់មិត្តរួមថ្នាក់ខ្ញុំម្នាក់ចូលមកក្នុងថ្នាក់រៀនយើងពេលសាស្ត្រាចារ្យកំពុងបង្រៀនដើម្បីបញ្ញាក់មិត្តភក្តិខ្ញុំជាមួយនំថ្ងៃបុណ្យទូកំណើតថ្នាក់យើងពេលនោះមានតែ25នាក់ទេយើងទាំងអស់គ្នាចាប់ផ្ដើមជឿបត់ដូចគេថ្ងៃកំណើតព្រមគ្នាពួររំពេចនោះទឹកភ្នែកខ្ញុំហូរលើពណ៌ទាំងពីរខ្ញុំខំទប់ទឹកភ្នែករួចដើរចេញទៅក្រៅដោយសោកសង្រេងពេលខ្ញុំរស់នៅពីដើមមកយើងកម្រធ្វើវិធីគូធ្វើវិធីរៀបរៀងថាសម្រាប់ណាស់ឪពុកម្ដាយខ្ញុំមិនដែលធ្វើពិធីនេះឲ្យខ្ញុំទេពិធីនេះពីដើមគេរៀបចំសម្រាប់ស្ដេចឬព្រះសង្ឃគឺសម្រាប់អ្នកដែលមានវណ្ណៈឬអ្នកមានកិត្តិយសខ្ពស់នៅក្នុងសង្គមមិនមែនសម្រាប់ប្រជាជនធម្មតាទេប្រជាជនកម្ពុជាភាគច្រើនជាពិសេសអ្នកស្រែចម្ការមិនទាំងចាំថែរំលឹកខ្លួនឯងផងនៅក្នុងកលៈទេសៈដ៏ពិសេសនេះពេលនិស្សិតជាបទនិយាយថ្ងៃគូកំណើតខ្ញុំមានអារម្មណ៍ដូចសានកំសត់ម្នាក់ឯងខ្ញុំរៀនស្នាក់ត្រៀមសម្រាប់ចូលរៀនសាលាពេទ្យឡើងវិញហើយជាមួយនឹងមេរៀនដែលខ្ញុំបានកាត់វិជ្ជាមុនក្នុងភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំដែលបានកាន់តែប្រសើរឡើងនៅទីបំផុតខ្ញុំត្រូវបានគេអនុញ្ញាតឲ្យចូលរៀននៅមហាវិទ្យាល័យពេទ្យនៅរដ្ឋ Hawaii នៅក្នុងឆ្នាំ1984គឺនៅពេលនោះហើយខ្ញុំហ៊ានពាក់អាវដែលមានសញ្ញាមហាវិទ្យាល័យពេទ្យរដ្ឋ Hawaii ពេលខ្ញុំទិញអាវនេះយូរហើយប៉ុន្តែមិនទាន់ជំពាក់ពីព្រោះខ្លាចខ្វះគេពេលមិនបានចូលរៀនសាលាពេទ្យបាទសូមអរគុណបងអូនលីវ៉ាបាទពេលបានចូលរៀនទើបខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដឹងថាសាលាពេទ្យស្រុកគេពិតជាពិបាកមែនបទពិសោធន៍ដែលខ្ញុំមានពីដើមមកពិតជាមិនអាចជួយសម្រួលជីវិតខ្ញុំជានិស្សិតនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបានទេនៅប្រទេសខ្មែរវប្បធម៌សង្គមយើងបង្រៀនយើងឲ្យចេះស្ដាប់បង្គាប់ឲ្យចេះដាក់ខ្លួនកុំក្លាហានពេកកុំហ៊ានពេកនៅស្រុកគេក្នុងឋានៈជានិស្សិតខ្ញុំខ្វះការទុកចិត្តលើខ្លួនឯងការចូលរួមពិភាក្សាជាមួយគេឬការសួរសំណួរទៅគេខ្ញុំនឹកឃើញមានពេលមួយគេតម្រូវឲ្យខ្ញុំឡើងនិយាយអំពីមេរៀនមួយក្នុងកាយវិភាគវិទ្យានៅមុខនិស្សិតរួមថ្នាក់ទាំងអស់តែខ្ញុំឡើងញ័រហើយមានអារម្មណ៍ថា
មាននរណាអាចស្ដាប់ខ្ញុំយល់ទេផ្ទុយទៅវិញមិត្តរួមថ្នាក់ខ្ញុំហាក់ដូចជាមិនភ្ញាក់ផ្អើលឬក៏តិទៀនខ្ញុំទេនេះប្រហែលមកពីពួកគេមានការអាណិតអាសូរដល់ខ្ញុំជីវិតខ្ញុំរវល់មែនប៉ុន្តែខ្ញុំសប្បាយនឹងអ្វីៗដែលខ្ញុំបានបំពេញពេលស្រីចាប់ផ្ដើមធ្វើការរៀងរាល់ពេលព្រឹកព្រលឹមខ្ញុំនៅមើលថែកូនប្រុសខ្ញុំសកុណាខ្ញុំបញ្ចុកអាហារវាពេលព្រឹកហើយបន្ទាប់មកជិះកង់ដឹកវាទៅដាក់នៅកន្លែងថែទាំកុមារពេលចេញពីសាលាខ្ញុំត្រឡប់ទៅដឹកវាមកផ្ទះរួចបញ្ចុកអាហារពេលល្ងាចហើយចាំដល់ពេលស្រីត្រឡប់មកពីធ្វើការវិញទើបរៀបចំខ្លួនទៅធ្វើការសិក្សាជាបន្តនៅក្នុងបណ្ណាល័យនេះជាទម្លាប់រាល់ថ្ងៃរបស់ខ្ញុំជាច្រើនដងមិត្តរួមថ្នាក់ខ្ញុំចំអកលេងពីរឿងកង់ខ្ញុំដែលមានកៅអីកុមារនៅលើចង្អើរកង់ខាងក្រោយពួកគេមិនដែលឃើញកង់និស្សិតណានៅមហាវិទ្យាល័យពេទ្យមានកៅអីកូនក្មេងនៅពីក្រោយដោយកង់ខ្ញុំទេពួកគេបានហៅខ្ញុំឲ្យចូលរួមលេងបាល់គប់ basketball ឬបាល់បោះដែលញឹកញាប់ជាមួយគេដែរប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដែលបានចូលរួមទេខ្ញុំមិនមានពេលណាសម្រាប់ទៅលេងបាល់លេងសើចសប្បាយជាមួយមិត្តរួមថ្នាក់ខ្ញុំទេហើយខ្ញុំក៏មិនមានការតូចចិត្តអ្វីដែរពីព្រោះខ្ញុំមានម្ហូបអាហារគ្រប់គ្រាន់ខ្ញុំបានចូលរៀនមហាវិទ្យាល័យពេទ្យហើយខ្ញុំមានសេរីភាពយ៉ាងបរិបូរណ៍ពេលខ្ញុំរៀនចប់ពីមហាវិទ្យាល័យពេទ្យនៅឆ្នាំ1988 Bob Richard ដែលជាគិលានុបដ្ឋាននៅរដ្ឋ Iowa ដែលខ្ញុំបានជួបធ្វើការនៅក្នុងជំរំខាវីដាងបានមកបំពាក់អាវពេលរៀនចប់សាលា graduation gown ឲ្យខ្ញុំពេលធ្វើការនៅ ROC ឯទៀតដូចជា Noistivo និង Crystal និង Crisfield ក៏បានចូលក្នុងពិធីនេះដែរមីងខ្ញុំជុំបូនិងពូស្រុនជាមួយមិត្តខ្ញុំជាច្រើនទៀតក៏បានមកចូលរួមដែរវិជ្ជបណ្ឌិត Daniel សុលសុតសេត្រេកអរចំពោះជ័យជំនះក្នុងការសិក្សារបស់ខ្ញុំកម្រងផ្កាជាច្រើនស្រទាប់គោឡើងក្រាស់ខ្ពស់ផុតកបាំងភ្នែកខ្ញុំសឹងតែរកមើលអ្វីមិនឃើញខ្ញុំសែនសប្បាយប៉ុន្តែជាមួយគ្នានោះខ្ញុំស្រមៃចង់ឃើញឪពុកម្ដាយខ្ញុំចូលរួមក្នុងពិធីនេះដែរយ៉ាងណាមិញខ្ញុំសែនត្រេកអរនៅថ្ងៃពិសេសនេះដែលជាថ្ងៃជប់លៀងក្នុងការរៀនចប់របស់ខ្ញុំជាលើកដំបូងសកុណាកូនប្រុសច្បងរបស់យើងកើតថ្ងៃទី10ថ្ងៃបន្ទាប់ពីយើងបានមកដល់ទីក្រុង Honolulu ខ្ញុំសែនសប្បាយចិត្តពីព្រោះវាកើតមកមានសញ្ជាតិអាមេរិកកាំងហើយខ្ញុំដាក់ឈ្មោះវាសកុណាមានន័យថាវាជាបក្សាដែលមានសេរីភាពខ្ញុំចំណាយពេលអស់យ៉ាងយូរគួរសមទម្រាំនឹករកឃើញឈ្មោះនេះហើយរហូតមកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះខ្ញុំនៅមិនទាន់ឃើញកូនខ្មែរជាច្រើនឯទៀតមានឈ្មោះនេះទេខ្ញុំសែនពេញចិត្តនឹងខ្លួនឯងដែលអាចរកឈ្មោះនេះឃើញសកុណាជាក្មេងមិនចូលចិត្តពឹងពាក់គេហើយវាក៏ជាក្មេងដែលមានចរិតចាស់ទុំជាងអាយុវាពេលវាធំដឹងក្តីពេលណាវាមិនបណ្ដោយពេលវេលាឲ្យកន្លងផុតទៅដោយឥតប្រយោជន៍ទេជាពិសេសនៅពេលវិស្សមកាលហែមរដូវវាដើររកការងារធ្វើដោយខ្លួនឯងដូចជាដើរបោះកាសែតតាមផ្ទះធ្វើអាជ្ញាកណ្ដាលកីឡា basketball ដើរលក់កាំបិតឲ្យគេឬធ្វើការក្នុងរោងចក្រពេញប៉ោះជាដើមបន្ទាប់ពីចេញពីវិទ្យាល័យក្រុង Moderator មកវាបាននៅបន្តសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យ San Diego University of California San Diego មុនពេលវាចេញពី San Diego សកុណាផ្ញើអំណោយមួយមកខ្ញុំគឺជារូបថតវាដែលថតនៅក្បែរមាត់សមុទ្រវាដាក់រូបថតនេះនៅក្នុងស៊ុំយ៉ាងសមរម្យសមនឹងជាវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍នៅក្នុងនោះវាសរសេរសម្បត្តិយ៉ាងខ្លីមួយដែលមានសេចក្តីដូចតទៅរីករាយថ្ងៃកំណើតប៉ាខ្ញុំសង្ឃឹមថាអំណោយនេះបានទៅដល់ប៉ាទាន់ពេលវេលារូបថតថ្ងៃទី29ខែឧសភាដែលនៅជាប់ដែនសមុទ្រ
តែជាកន្លែងដ៏ល្បីល្បាញសម្បូរទៅដោយទេសចរខ្ញុំរើសយករូបថតមួយនេះហើយដាក់វានៅក្នុងស៊ុំជូនប៉ាទៀតផងពីព្រោះវាត្រូវនឹងកលៈទេសៈរបស់ជីវិតខ្ញុំនៅពេលនេះខ្ញុំពិតជាមិនអាចបំភ្លេចទីនេះបានទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងច្បាស់ថាខ្ញុំនឹងចេញពីទីនេះឆ្ពោះទៅកាន់គោលដៅដ៏ធំជាច្រើននៅខាងមុខមហាវិទ្យាល័យពេទ្យមន្ទីរពេទ្យកម្មវិធីសិក្សាបន្ទាប់ពីមហាវិទ្យាល័យពេទ្យទាំងអស់នេះគឺពិតជាស្ថិតនៅមិនឆ្ងាយពីដៃខ្ញុំប៉ុន្មានទេខ្ញុំសង្ឃឹមថានៅក្នុងរយៈពេលដែលខ្ញុំបានចាក់ចេញពីផ្ទះជើងមកខ្ញុំបានធ្វើនៅអ្វីដែលនាំមកនូវមោទនភាពដល់ប៉ាពេលប៉ាអង្កេតមើលជីវិតខ្ញុំដែលកំពុងតែលាតត្រដាងបន្តិចម្ដងនេះប៉ាត្រូវយល់នឹងកិច្ចការទាំងអស់ដែលប៉ាបានធ្វើក្នុងជីវិតប៉ានេះហើយតែបានផ្ដល់ជាគំរូដល់ខ្ញុំដូច្នេះប៉ាកាន់មើលរូបថតនេះខ្ញុំចង់ឲ្យប៉ាឃើញរូបប៉ានៅក្នុងនោះខ្ញុំសែនសប្បាយចិត្តនៅពេលដឹងថាកូនប្រុសនេះពេលចេញពីខ្ញុំទៅវានៅមានគំនិតចាប់ផ្ដើមជីវិតវាជាមួយនឹងអ្វីដែលនឹងអាចនាំមកនូវអនាគតដ៏ល្អខ្ញុំមិនចង់ឃើញវាយកការបើកបរយន្តពេទ្យទៅធ្វើអាជីពប្រចាំជីវិតនៅពេលអនាគតទេបន្ទាប់ពីចេញពីសាកលវិទ្យាល័យសាន់ឌីយេហ្គោមកសាកូណាប្រកបការងារជាអ្នកបើកបរយន្តពេទ្យអស់រយៈពេល2ឆ្នាំខ្ញុំសែនត្រេកអរនៅថ្ងៃនោះពេលដឹងថាវាចេញពីសាន់ឌីយេហ្គោដើម្បីចូលរៀននៅមហាវិទ្យាល័យពេទ្យតាំងពីដើមមកខ្ញុំតែងតែចង់ឃើញកូនខ្ញុំទាំងអស់កាត់មកតាមខ្ញុំដោយសុភាសិតខ្មែរមួយដែលចែងថាស្លឹកឈើជ្រុះមិនឆ្ងាយពីគល់ឥឡូវនេះសាកូណាជាវិជ្ជបណ្ឌិតខាងសង្គ្រោះអាសន្ន Emergency Medicine សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះវាជានាយកពេទ្យនៃមន្ទីរសង្គ្រោះអាសន្ននៅមន្ទីរពេទ្យ Kerry Delta Medical Center នៅទីក្រុង Viith រដ្ឋ California ប្រពន្ធវាក៏ជាវិជ្ជបណ្ឌិតដែរឈ្មោះ Elizabeth ហើយវាមានកូន3នាក់បាទអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញក្រុមអានភាសាអង់គ្លេសបាទសូមចាប់ផ្ដើមបាទ Okay. Epilogue. The people of Tonga have a saying, the great wealth is feeling gratitude. This is so, and I am wealthy beyond measure. Dan's parents, the Susots, greeted us upon our arrival in Honolulu. Dan's father, a colonel in the Air Force, and his mother, a pediatrician, drove us to the office of the Hawaii Refugee Organization. Dan's mother assisted Chhay, who, fatigued after a long flight and full-term pregnancy, lay on the office floor to rest. With the help of the social worker, the Hawaii Refugee Organization first found us a temporary place to stay, and then an apartment in Honolulu. The sight of coconut trees along the Alawai Canal behind my apartment made me feel at home. My first impression of America was very positive. Everywhere we went on Oahu, the streets were clean and well-paved. Street corners included ramps to allow the handicapped to cross the streets. Special parking permits allowed them easier access to their destinations. For people with impaired vision, an audible alert at the crossroads announced when it was safe to walk. I've been curious about the thing called a freeway system. How could people build streets that you could just keep driving along? It was beyond my understanding, but once I saw them, aha, I said, pretty clever, these Americans. And a major change for my country, people respected traffic laws. Here, pedestrians were treated well, even when they jaywalked. Rather than pushing each other to get to the head of the line, Americans lined up in a single file. The park next to our apartment had exercise benches to encourage children and adults to exercise. Department stores were open and inviting. Customers were free to look at anything they wanted without anyone following or watching them. We found that in supermarkets, we could just pick up the produce and examine it. What's good about America is the majority of people respect the law. When an ambulance passed through with a siren, drivers moved to the side of the road no matter how rushed they might be. For the first 18 months in Honolulu, we existed on welfare. The monthly support we received was adequate, but we had to be very careful about our spending.
Food stamps helped us get by, but I felt uncomfortable using them. I felt everyone's eyes on me, that they could tell I was receiving government support. I prefer not spending money on things we didn't need, such as a telephone. In Cambodia, our family didn't have a telephone, and here we had nobody to call. I wanted to decline it, but was advised it was important for the welfare department to contact me, and so we had to spend $13 each month for telephone. As we near the end of the 18-month period of public assistance, the social workers informed me I needed to look for work. I tried numerous places, but had no luck. Applying for a job at Burger King, I was asked if I had a high school diploma. I was turned down for another job opening for a security guard, perhaps because I'm a small frame Asian. Eventually, I asked my social worker if I could be allowed to stay in school. The answer is no. So after 18 months, we lost our government support. Looking back, I was grateful for public assistance. Without it, I don't know how we would have survived. I decided the best course for me and our new family was to attend school, so my wife had to find work. Srey started by cleaning houses, but she later found a better job in the French bakery. On weekends, I also worked, delivering hair shampoo, lotion, door-to-door in high-rise apartments. My boss dropped me off at the lobby, and I ran in circles on each floor to hang a sample lotion pack on each doorknob. Srey and I seized on any job that allowed us to work from home. Once a friend of Daniel's gave us a job stringing legs. I even went to Waikiki to sell them. We were poor back then, and in time I managed to save enough money to buy a camera, something I've been dreaming of for a long time. The first thing I did was to take lots and lots of pictures. As soon as I printed a roll, I organized the photos in albums. I had lost nearly everything from my previous life in Cambodia, and old family photos were some of the things I missed most. I was determined not to allow this happen to our children. What I constantly worried over was how we would begin a new life here. I knew that without a good command of English, getting to medical school would remain only a dream. Once a friend of Daniel's asked me what I wanted to do, and after I told him, he said it would be very difficult to get into medical school with my English background. Weak as I was in English, I could read his unmistakable body language. What he really meant was that, based on my age and poor English, there was no chance for me to get into medical school. I didn't let it bother me though. That fall, I attended 2 adult high schools and earned my GED. Then I registered for classes in the community college. Transferring to the University of Hawaii in the fall of 1981, I applied to the Ola program, the fast-paced, very competitive pre-med program for Pacific Islanders. I couldn't meet the English requirement the first year, and later when I gained admission, I found I lagged far behind the other students, both in English and the basic sciences. Students face endless quizzes, each with only 5 questions. 2 missed questions meant a grade of C. After a host of D's and F's, I fear my dream of medical school would never be realized. Once I went to see Dr. Benjamin Young, the associate dean, and thinking my education was over, cried my eyes out. I also wrote a letter to an ARC doctor I knew from Khao Dang Pam in Thailand, and poured out my concerns. I told him I'd been too optimistic about getting an education in America. In his reply, he invited me to go to the beach and relax. My classmate could tell I was near drowning, but I refused to give up. I had a wife and baby to care for. I bought a tape recorder and recorded every single biology and embryology lecture. Typically, a 1-hour lecture took me about 4 hours to transcribe, and then I studied another 2 hours to understand it. I searched for a Cambodian English dictionary as often as I did with the medical textbooks. Saturdays and Sundays ceased to exist for me. One day, the girlfriend of one of my classmates came into the class in the middle of the lecture to surprise him with birthday cake. Our EME class was quite small, about 25 students. Everyone began singing happy birthday. All of a sudden, I felt tears rolling down my cheeks. I tried to hold them back and excuse myself from class. When I was growing up, the Khmer didn't celebrate birthdays. I never had a birthday party.
This celebration was reserved for the king or monks, only the most esteemed in society, not lay persons. The majority of Cambodians, like farmers, didn't even remember the date they were born. At a particular moment that my med school classmates were singing Happy Birthday, I began to feel so lonely. Thanks, Kerry. I repeat Emma Hola, and with the help of my old note and much improved English, I was finally escaped into John A. Byrne School of Medicine at the University of Hawaii in 1984. It was only then that I started to wear the University of Hawaii School of Medicine t-shirt. I had the t-shirt for a long time, but never worn it because I feared the embarrassment if I didn't make it into the school. Once I was admitted, medical school proved a great challenge for me. My cultural background had to prepare me for American university life. In Cambodia, we were raised to a humble and respectful, non-curious or daring. As a student, we lacked the confident and conversational engagement or pose question. We were taught to listen and obey. I remember once being asked to present a anatomy lecture to my med school classmate. My hands shook and my speech became incomprehensible. None of my peers seemed to react negatively to my speech. Perhaps they pity me, or it might just be their aloha spirit. I have a very busy life, but I was happy with what I was achieving. When Scribe began work, I cared for Sakona in the morning, feeding him breakfast and then taking him out to the daycare center. After class, I came back to pick him up from a daycare, fed him dinner, and waited until Scribe returned home before dashing off to the library. This was my daily routine. More than once, my classmates teased me about riding a bicycle with a baby seat over the rear wheel. They often invited me to join them for baseball, a basketball game, but I never did. It wasn't the time for me to have fun, but I didn't mind. I had plenty of food to fill my stomach. I was in medical school and I was free. When I graduated from medical school in 1988, Bob Richard, the registered nurse and the hospital administrator from Iowa I met at the IRC ward at Kayadang, was there to help me on with my robe. Stray and a host of friends present me with a lace, as is the custom at Hawaiian graduation. Other ARC staffer nurse like Noi Savek and Chris Field joined in the celebration. Aunt Bo Chom and her husband and a host of other friends attended. Of course, Dan Scott brought his smile to the day. Well-wisher flower lace piled up so thickly on my neck that my face was barely visible. I was so happy though. I wish I could have shared my success story with my parents. Still, I much enjoy my special day, my first graduation party. Sakuna, our first son, was born 10 days after our arrival to Honolulu. I was so happy he was born an American citizen that I named him Free Bird. It was took me a while to come up with this name, and to this day, I haven't encountered many Cambodians who carry this name. I am proud of myself to have chosen it. He loved to be independent, a boy quite mature for his age. As he grew, he filled his summer with work, whether as a paperboy or baseball umpire, a knife seller, or a worker in a tomato factory. After high school, he attended the University of California, San Diego. Before he left in San Diego, Sakona sent me a gift. It was a picture of him on the beach. The accompanying note said, read, "Happy birthday, Dad. I hope that this gift reached you in the time." This shot was taken May 29th at the foot of Scrap Piers, one of the San Diego premier beach break. I chose this particular picture and frame because it seemed fitting for where I am in my life today. I am leaving San Diego for good, and it's been a great 7 years. I will definitely miss it. However, I know that I am off to a bigger and better thing: medical school, clinical rotation, and residency, all on the near horizon. I hope that in the year that I've been away, I have done enough to make you proud. As you
continue to watch my life unfold, you should realize that it is really your life work that have set the table for mine. Therefore, whenever you look at this photograph of me, you should see yourself in it. I was so happy knowing that he was off to a good start. I didn't foresee him driving an ambulance for a living. After college, he's going to spend 2 years with his ambulance company. I was so happy that day to hear that he was heading to medical school. After all, I always see myself and my children. Saguna is now an emergency medicine physician. He currently serves as a medical director of emergency department of Kiwa Delta Medical Center in Visalia, California. He and his physician wife, Elizabeth Ngo, have 3 children. Wow, what a story, Doc. Epilogue, good epilogue. Epilogue. Yeah. I try to put like yeah. More of my children letters to me, so you will see the other 2's letters soon. Yeah. បាទសូមអរគុណច្រើនចំពោះក្រុមអ្នកអានយើងជាភាសាខ្មែរនិងភាសាអង់គ្លេសយើងបានអានពាក់កណ្ដាលនៃទំព័រទោះបីជាលោកពូគាត់បានដាក់ថាទំព័រចុងក្រោយប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់ដល់ចុងក្រោយទេយើងនៅយ៉ាងហោចណាស់ក៏2 ទៅ3សប្តាហ៍ទៀតបាទអញ្ចឹងដោយសារបងអូនលីវ៉ាគាត់មានธุរៈគាត់សុំទៅមុនអញ្ចឹងលោកគ្រូ Derrick សុំចាប់ផ្ដើមមានអីចង់ជម្រាបសួរលោកពូវិជ្ជបណ្ឌិតសៀងសេងសូមជម្រាបលោកគ្រូ Derrick បាទនៅទំព័រចុងក្រោយនេះដូចជាសំណួរខ្លះខ្ញុំឆ្លប់បានឆ្លងកាត់ដូចជាខ្លួនតែជាចូលទៅខ្លួនមកដំបងដោយលោកគ្រូអញ្ចឹងដែរណាក៏តែសាកសួរនៅសំណួរនេះគឺមានប្រទេសមួយដែលឈ្មោះតុងកានឹងប្រទេសនោះនៅបែកហ្នឹង Hawaii is Hawaii ថងកាជាប្រជាជន Hawaii នៅឯជាប្រទេសមួយទៀតប៉ុន្តែនៅជំនាន់គេហៅថា Pacific Islander បាទ yeah នៅ between Philippines and Hawaii កោះច្រើនណាស់នៅចន្លោះហ្នឹងណាមានកោះច្រើនកោះមួយនេះឈ្មោះកោះថងកាខ្ញុំsẽ là liên lạc từ lý chúa đến đó là liên lạc it's a Polynesian okay yeah ខាងបត់តែគេហៅថា proverb វាហ្នឹងវាគួរឲ្យកត់សម្គាល់ណាគេថា like greatest wealth is feeling great is feeling gratitude ខ្ញុំមកមើលសុភាសិតខ្មែរដែលមានអញ្ចឹងអត់ឃើញបើអញ្ចឹងខ្ញុំយកខ្មែរអត់មានតែខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលក្នុងសភៅហ្នឹងគឺសិតតែជាការដឹងគុណរបស់ខ្ញុំចំពោះអ្នកដែលជួយខ្ញុំ That's why ខ្ញុំជឿថាពាក្យហ្នឹងវាសមរម្យនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងសូមគេនិយាយភាសាថងកាឬក៏ភាសាផ្សេងទៀតដែរលោកគេនិយាយភាសាថងកាបាទគេមានភាសាគេអរគុណបាទលោកពូពេលដែលលោកពូទទួលបានការឧបត្ថម្ភពីរដ្ឋរយៈពេល18ខែលោកពូតកតងទៅនឹងការឧបត្ថម្ភរយៈពេល1ខែហ្នឹងលោកពូអាចរំលឹកបានទេការហ្នឹងគេឲ្យអីខ្លះហើយលោកពូថាល្មមមកចាយមកគ្រប់ហ្នឹងសម័យហ្នឹងមកគ្រប់ហ្នឹងប្រហែលដែរលោកពូចង់ដឹងព្រោះអីចង់មើលឆ្លុះបញ្ចាំងមកដល់បច្ចុប្បន្នឥឡូវហ្នឹងយើងឃើញវាមាន inflation វាមានអតិផរណាចឹងចង់ឲ្យលោកពូជួយរំលឹកអង្គការលោកពូទទួល food stamp ការឧបត្ថម្ភការជួយពីរដ្ឋហ្នឹងសរុបទៅបានអីខ្លះហើយបានប្រមាណដែរលោកពូមកនៅចំនួនហ្នឹង bank account ខ្ញុំមិនមានលុយលើស$300យើងតែមាន bank account អញ្ចឹងឯនៅស្រុកនេះព្រោះយើងតែចេញទៅ say check to pay ដល់ rent របស់យើង rent ខ្ញុំ$285មួយខែហើយ telephone $3ទៅ$10អាហ្នឹងសំខាន់ដែលខ្ញុំចេញព្រោះទឹកខាងភ្លើងចេញនៅក្នុងអាហ្នឹងអស់ហើយគេចេញឲ្យទាំងអស់ហ្នឹងគេចេញឲ្យ food stamp ហើយ$200-300ដែរសម្រាប់ food stamp ហើយខ្ញុំភ្លេចពីរឿងចំនួនលុយមែនតើគេឲ្យខ្ញុំបែបខ្ញុំសង្ស័យថាប្រហែលពី$600លុយកាក់ណា
សម្រាប់គាត់នៅចេញថ្លៃនេះអស់$300តែសត$3ចាយប៉ុន្តែយើងបាន food stamp ជួយយើង so អត់ដល់$1000ទេបាទអត់ដល់$1000បាទអញ្ចឹងសូមតតិចទៀតលោកពូបាទសម័យហ្នឹងពិបាកខ្លាំងណាស់ទៅលោកពូក្នុងការរកការងារធ្វើជាការងារគេហៅថាការងារប្រើកម្លាំងពលកម្មវាមិនជាការងារប្រូណាលោកពូតាមពិតมันជាពិបាកណាស់ណាទេតាមខ្ញុំមើលប៉ុន្តែពេលនោះខ្ញុំទៅមកដល់ Hawaii ដំបូងសូមអត់មានស្គាល់មិត្តភ័ក្តិច្រើនទេហើយម្យ៉ាងទៀតណាពេលខ្ញុំទៅដាក់ដំងសុំទៅកន្លែង Burger King គេសួរខ្ញុំមានតែ high school diploma អត់ខ្ញុំថាអត់មានកាលជំនាន់ហ្នឹងទៅមកភ្លាមមិនទាន់មានហ្នឹងហើយគេថាបើអត់មានគេមិនអាចឲ្យយើងធ្វើការបានទេហ្នឹងខ្ញុំនឹកថាអូទៅកន្លែងណាក៏គេទាសញ្ញាបានហ្នឹងដែរមើលទៅព្រោះយើងអត់មានអ្នកណាទៅសួរដឹងបានដដល់ខ្មែរយើងភាគច្រើនគេនៅហ្នឹងគឺ on welfare ដែរ so អត់បានដឹង so បន្ទាប់ពីខ្ញុំនៅបានយូរហើយបានដឹងថាយើងអាចរកកិច្ចការធ្វើបានប៉ុន្តែភាគច្រើនពីព្រោះជាស្រុកtourist នៅ Hawaii អ្នកខ្មែរយើងជាច្រើនបើកតាក់ស៊ីបាទថាសឹងតែទាំងអស់នេះបើកតាក់ស៊ីជំនាន់ហ្នឹងបាទឥឡូវវាមាន Uber មានអីតាក់ស៊ីក៏ខ្សោយនេះដែរបើជំនាន់ហ្នឹងសិតតែអ្នកបើកតាក់ស៊ីខ្មែរយើងភាគច្រើន so កិច្ចការមានទៅធ្វើខាងចំការម្នាស់រឿងកិច្ចការរឿង like Burger King អីហ្នឹងដូចខ្ញុំនិយាយហ្នឹងគេរកសញ្ញាបត្រ so ខ្ញុំអត់មានសញ្ញាបត្រឲ្យគេតែជំនាន់ហ្នឹងបាទខ្ញុំសូមតទៅទៀតតកតងការរកការងារធ្វើធម្មតារដ្ឋគេកំណត់ឲ្យយើងតែ8-10ខែទេចុះខាងការហ្នឹងរដ្ឋគេមានដូចជាជួយបណ្ដុះបណ្ដាលជាគេហៅថាជំនាញបច្ចេកទេសឬក៏ជួយក្នុងការរៀបចំរកការងារធ្វើអីជូនយើងទេបើយើងប្រៀបធៀបឥឡូវហ្នឹងយើងឃើញមានស្ថាប័នច្រើនគេមិនបដៅឲ្យយើងទៅគេហៅថាដើរលុកលុយរដែលអត់មានទិសតំបន់នេះណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរតើសម័យហ្នឹងនៅពេលដែលគេគិតថាដាក់លក្ខខណ្ឌឲ្យយើងតែគេជួយតែ18ខែទេអញ្ចឹងគេមានបានត្រៀមដើម្បីធម្មតាយើងទៅរកការងារធ្វើកាលណាយើងអត់ចេះរបៀបរៀបចំនៅ resume ចេះរៀបចំខ្លួនរបៀបទៅសម្ភាសទៅរកការងារយ៉ាងម៉េចអាហ្នឹងយើងហាក់ដូចជាគេហៅថាដើរទៅអត់មានទិសតំបន់អត់មានអ្វីដែលជាការជាក់លាក់អញ្ចឹងការនឹងមានទេហើយលោកពូគាត់ថាភាពលំបាកយ៉ាងម៉េចដែរក្នុងការដើរពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយដែលអត់មានការផ្ដល់ជា guidance ជា instruction ឬក៏ការជួយត្រៀមយើងមុននឹងយើង relief យើងចេញពីប្រាក់ឧបត្ថម្ភគេ18ខែនេះគេអត់មានជួយលក្ខណៈគេហៅថា orientation អីទេលោកពូអីខ្ញុំជឿថាមានប៉ុន្តែដូចសង្ហដឹងឲ្យខ្ញុំរវល់ពេកប្រពន្ធខ្ញុំចេញធ្វើការគ្រប់ម៉ោងខ្ញុំនៅធ្វើការជាមួយនៅជាមួយកូនហើយទៅសាលាអត់មានពេលទៅខំតាមដានរឿងអស់ហ្នឹងទេដូច្នេះអីខ្ញុំមានគំនិតមួយថាអូគេជួយខ្ញុំបាន18ខែខ្ញុំអត់មានចាំបាច់គេមកជួយខ្ញុំទៀតទេខ្ញុំអរគុណគេដែលបានជួយ18ខែសូបន្ទាប់ពី18ខែគឺថាខ្ញុំកាត់ដាច់ទាំងអស់អត់មានអាសរងខ្ញុំរស់នៅបន្ទាប់ពីគេកាត់ហ្នឹងអត់មានអាសរងរាប់ឆ្នាំពេលប្រពន្ធខ្ញុំមានបញ្ហាអត់មានអាសរងទេជំនាន់ហ្នឹងបណ្ដល់ក្រោយមកទៀតបានចាប់ដើមមានអាសរងឡើងវិញបាទ so យើងអត់លុយខ្ញុំអត់មានលុយក្នុងបាទបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនឥឡូវសូមជូនលោក Viith ហើយនិង Kerry Kerry Kerry, you want to go? Or you want? Yeah. I was trying to think of a question with the birthday one because I find it interesting because some parents I've seen, including mine, don't celebrate birthday, but some other parents do from that generation. I find it interesting that you mentioned that one of the reasons to they don't celebrate birthdays because birthdays are reserved for the higher class people. But I'm trying to think of a question, but yeah, you probably don't know. You were born very late already. That's why you are exposed to this birthday all over the place now in Cambodia.
But before your time, before Pol Pot, there's nobody celebrate birthday. I don't know, maybe Sanghak can tell me or somebody else who Derrick or Viith probably can tell, but there's nobody celebrate birthday. And a lot of time, most people there don't even know their birthday because they don't know why you have to know your birthday. You know, it's interesting. We don't. And only like the king, when they celebrate birthday, you have that, but not, or monk, but not the normal person, people like us. No, we don't celebrate birthday. I never seen anybody celebrate birthday my entire life in Cambodia except the king. Okay. Now we even have what Father's Day too in Khmer. Now we have the media, and then we now following a Valentine. I mean, who never heard of Valentine before? Now everybody has stuff everywhere now. It's spread ខ្ញុំចូលរួមកន្លែងហ្នឹងតិចដែរ Kerry Chhay ខ្ញុំនិយាយភាសាខ្មែរចុះតាមពិតពាក្យ birthday ហ្នឹងគឺជាពាក្យដែល influence ពីខាងប្រចាំប្រទេសបាទខ្មែរយើងនៅពេលដែលកើនអាយុឬក៏ដោយអ្វីដែលលោកពូបានលើកឡើងហ្នឹងនៅពេលដែលអ្នកដែលមានឋានៈបុណ្យស័ក្តិឬក៏ជាពិសេសព្រះសង្ឃឬក៏ស្ដេចអីហ្នឹងគេហៅចម្រើនប្រជជនបាទចម្រើនប្រជជនហ្នឹងគាត់ណាគេធ្វើបែបលក្ខណៈសាសនាទេគេនិមន្តព្រះសង្ឃដើម្បីប្រោះព្រំឲ្យមានសេរីរុងរឿងឲ្យវាមានការសុខសប្បាយហើយនឹងបន្តដំណើរជីវិតតទៅមុខទៀតហ្នឹងឲ្យវាជួបតែរឿងល្អឲ្យមានសេចក្តីសុខសុភមង្គលតែប៉ុណ្្នឹងទេយើងអត់មាននំខេកនំអីទេបាទប៉ុន្តែដោយសារក្រោយមកគេហៅថា Westernized influential ហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមឥឡូវកុំថាឡើយនៅទីប្រជុំជននៅជនបទក៏មាននំអីណាផ្លុំទៀនផ្លុំអីដែរប៉ុន្តែអាហ្នឹងវាមិនមែនជាវប្បធម៌វាមិនមែនជាទំនៀមទម្លាប់របស់ខ្មែរទេខ្មែរយើងគាត់តែធ្វើគេហៅថាចម្រើនប្រជជនហើយគេធ្វើបែបលក្ខណៈសាសនាមានការនិមន្តព្រះសង្ឃប្រោះព្រំយន្តោឲ្យពរឲ្យជ័យតែប៉ុណ្្នឹងឯងអ្វីដែលខ្ញុំដឹងបាទចូលរួមប៉ុណ្្នឹង Kerry Chhay Yeah, that was a good question. Yeah, so when I was growing up, I don't have birthday either in the United States. Not until I go to college and then birthday. What the heck? Yeah. Even now, I'm not used to it. Even though my birthday, I like just me and my wife, just simple. I don't really publicly celebrate it because I'm not used to it. Yeah. But my sister, the young generation, yeah. If I forget their birthday, oh man, they're coming down on me hard. But to me, it's no biggie. And Kerry Chhay, believe or not, I asked my mom, what is my date of birth? My mom, she even remember when I was born, because I born during the Civil War exploded 1975, and I born in a cottage in a jungle with like a Khmer pet បុរាណលោកគ្រូថាម៉េចលោកគ្រូ traditional with the traditional midwife. So just only between her and my mom and in a jungle. So and also we are like do whatever we can in order to survive. So she cannot remember about my date of birth. So she put two different date of birth for me. So sometimes I mix up, a little bit complicated one. One they sponsor us to United States because it seemed like I had two different date of birth. Yeah, but at the end of the day, I just use whatever my mom put it for me, the last one. Yeah, but I don't know what is the exact date I born. Frankly tell, yeah. Believe or not, you born in the war, you know nothing. Just only try do whatever you can in order to survive. Yeah. You are lucky. You are here. You have your birthday. Exactly. That's normal, that's normal. Like even me too. The birthday, my mom said, even a year she don't have time for it. Because she said she barely 14 years old, 15 at the time when she had me, and she don't after everything. It's just like too much. That's the last thing she think about is your birthday and your record.
Yeah. And So it's normal. And it's not just about born during the war. No, before that, majority people in the rural area do not care about the birthday because it's not important, you know, to them. Yeah. Not at all. Wow. Yeah, look, Doc, I was, let's see, 88. When you graduated, I just came to United States, California, Long Beach. I was like 10, 11 years old. Yeah, I remember that when the Dodgers just win the championship. I speak no English, but I am glad that I congratulate you that you get your GED here. Yeah. Speak no English. Yeah, I was having a hard time speaking English at that time. I was at 88. I think 11 years old. Yeah. I know speak English. Yeah, I speak no English at that time. Well, Doc, by you getting that GED, how do you feel, and what pushed you really to complete that? What determination that give you that drive? I think from what I was told at that time, if I don't have GED, I cannot go to the college. So I had to start it. And my job is to go to medical school. If I couldn't even go to college, boy, I'm really real bad. So when I graduated, remember I said that the only graduation that I attend personally is medical school. The other graduation, no, I don't care. like in high school, they have that graduation too. No, I never attend. No, I don't attend. So I'm just shooting for the doctor degree, so I'm not worried about it. I consider GED just the lowest field, you know. And if I don't pass that, boy, I'm gonna have a problem in college and further on. So yeah. Congratulations. That's one of the big hurdles that you have to go through. That's good. Yeah. Yes, at that time, you know, when I attend college, I went to when you are a junior, you're going to college, not junior, like the freshman. When you attend college, you cannot take the basic science courses because those are the courses a lot of people want to take. So because you're a freshman, you can't get that course. And I want those courses like biology because if I wait, I will not don't have enough credit to go to a medical school. And I didn't know that, you can just go in and sit in that class until somebody drop out and then you can get in. And we have no clue at that time. And we have one social worker who came in and tell me that, and her name is Teresa. I didn't put her name in. And she was asked me to go and wait in line. And until I get to that, just tell them to write a name on so that I can sit in that class, but not as a credit, and waiting for somebody to drop, and then you get in. And finally I did. That way, that's the only way I got into a basic science class early because of that. And because of Teresa that told me about that. Otherwise I wouldn't know that. Yeah. Yes. Yeah, just one more. You said you don't have Saturday or Sunday. And also when I was studying, the same thing. It's no Saturday, Sunday. And my type of food was mee kapong. That's why to this day, don't give me no mee kapong. I cannot eat enough mee kapong. And I was thinking, like, what type of food were you eating with the time, that busyness like that? Oh my God, let me tell you. I ate hamburger every single day. The hamburger from the stores, when you put the coin in, it dropped from the food storage. Not like the hamburger in McDonald's because it's very expensive. The hamburger is only 99 cents in the campus. So every lunchtime I go in and plug my money and get and no water because I can drink water everywhere else. So that is my food. Hamburger is crazy, you know, to look like that. Oh my God, how could you survive on that every day? And I asked again, like I say, there's at nighttime because one lecture I had to spend 4 hours to transcribe those notes, and then I spend another extra 2 hours trying to understand and check the dictionary to make sure I understand that.
So it takes 6 hours per one lecture. So therefore, if I skip any day, I will be behind. And so when my wife came back around 7 o'clock or so, took over Sakona, and then I will take off till 11, 12, sometimes 2 or 3 o'clock in the morning before I drive my bike back in from the library to my home. And then in the morning, start round again. So Saturday, Sunday, I never go anywhere but that. It's just crazy to look at the life that I was in college because there's no other time left for me to do anything else, majority of the time. Of course, there's most important George Nam Khmer, something like this, I stop. But most of the time, I will be in the library. And in Hawaii, there's 2 libraries. One library, they close at 11. The other library is 24 hours. So open 24 hours. So I can stay there as long as I want. Yeah. Okay, អរគុណដល់ លោកពូខ្ញុំចង់សួរតាក់ទងទៅនឹងអ្វីដែលលោកពូចូលរៀននៅមហាវិទ្យាល័យនៅ Hawaii ហ្នឹងមើលទៅហាក់ដូចជាពីមុនមកខ្ញុំសួរតាក់ទងទៅនឹងរបបទទួលពីរដ្ឋ18ខែហ្នឹងហាក់ដូចជាលោកពូអត់បានមានអ្នក provide guidance ឬក៏លោកពូដែលបានមានប្រសាសន៍មិញដោយសារលោកពូអត់មានពេលដើម្បីទៅស្វែងយល់ពីថាតើគេឲ្យទៅធ្វើម៉េចដើម្បីត្រៀមខ្លួនរកការងារធ្វើប៉ុន្តែដល់ពេលលោកពូទៅសាលាធម្មតានៅសាលានៅជាពិសេសនៅសាកលវិទ្យាល័យនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងគេមាន counselor ចុះលោកពូបង្កើតហ្នឹងមានបានដើម្បីជួបជាមួយ counselor ថាធ្វើម៉េចយើងរៀនយ៉ាងម៉េចយើងអីយ៉ាងម៉េចហើយគាត់ទៅ provide ដើម្បីឲ្យគាត់ provide guidance ឬក៏ advice ឲ្យយើងត្រូវធ្វើម៉េចលោកពូកាលហ្នឹងមានបានទៅតាក់ទងជាមួយខាង counselor ដើម្បីឲ្យគេជួយទេលោកពូអត់សោះអូរវល់ពេកហើយម្យ៉ាងទៀតកំណត់ខ្ញុំមានតែមួយគេថាខ្ញុំ look at requirement របស់សាលាគេត្រូវការអីខ្លះនឹងខ្ញុំ try to fulfill that អត់មាន go by the counselor ទេអត់មានពេលទេអូនអត់មានពេលឡើយទៅ counselor មកហើយអង្គុយជជែកគ្នាអត់ពេលច្រើន so គិតតែធ្វើតែខ្លួនឯងអញ្ចឹងបាននឹកឃើញជីវិតខ្ញុំកាលជំនាន់ហ្នឹងគឺថាវេទនាព្រោះអត់មានអ្នកណាជាខ្មែរដែលពួកខ្ញុំជាអ្នកទី2ដែលចូលទៅក្នុង University Hawaii អ្នកទី1 Chinese គាត់មានប្តីអាមេរិកាំងហើយគាត់បង្រៀនអក្សរខ្មែរនៅ Hawaii សប្តាហ៍ហ្នឹងហើយគាត់ជាអ្នកចូលសាលាហ្នឹងខ្មែរទី1ដែលចូលសាលាខ្ញុំជាខ្មែរទី2ដែលបានរៀនដល់មហាវិទ្យាល័យនៅ Hawaii so អត់មានអ្នកណាទៅតាក់ទងសួរ so អត់មានហើយម្យ៉ាងទៀតខ្ញុំអត់ចង់មានព្រោះយើងអត់មានពេល so ខ្ញុំអត់មានពេលទៅខ្ញុំជឿថាគេមាន counselor គេអស់នេះបើខ្ញុំនឹកថាអូគេ requirement គេមានអីខ្ញុំ just follow that so អត់បានទៅជួប counselor គេបាទលោកពូមួយទៀតអ្វីដែលលោកពូបានចូលរៀនពីឆ្នាំ1982ហើយចប់នៅឆ្នាំ1988ទោះបីជាឆ្លងកាត់នៅដំណើរដ៏ជូរចត់ដោយគេហៅថារដាក់រដប់ក្នុងការរៀននឹងយ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែ at the end of the day លោកពូបាន accomplish បានបញ្ចប់ដោយជោគជ័យបានពាក់អាវជា doctor ហើយមានគេហៅថា doctor ដែលធ្លាប់ធ្វើការនៅជំរំខាវេដាងហ្នឹងទៅជួយអបអរសាទរលើកទឹកចិត្តទៅអីទោះបីជាលោកពូមានក្តីសុបិនក្តីសម័យចង់មានគ្រួសារជាសិស្សពុកម្ដាយមក congratulate មកអបអរសាទរក្នុងឱកាសហ្នឹងប៉ុន្តែវាជារឿងអកុសលដោយសារពួកគាត់បានស្លាប់ក្នុងរបបប៉ុលពតអស់ហើយប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយនេះគឺជាគេថា big achievement គឺជាការទទួលនៅជោគជ័យដ៏ធំមួយសម្រាប់លោកពូសម្រាប់គ្រួសារលោកពូជាពិសេសក៏សម្រាប់ខ្មែរយើងទូទៅព្រោះលោកពូជាខ្មែរឈាមជ័រជាខ្មែរអ្វីដែលខ្ញុំចង់ឲ្យលោកពូជួយផ្ដល់ជាគេហៅថាជា tip ឬក៏ជាចំណុចពីទី1ហ្នឹងតើចំណុចអីដែលរយៈពេលរៀន 4-5 ឆ្នាំហ្នឹងដែលលោកពូគិតថាពិបាកមែនទែនពិបាកជាងគេចំណុចដែលលំបាកជាងគេហើយចំណុចអីដែលជាចំណុចលោកពូមានសក្តានុពលលោកពូថាដោយសារអាហ្នឹងឲ្យលោកពូត្រូវតែបន្តតស៊ូដើម្បីសម្រេចឲ្យបានតើលោកពូអាចជួយចែករំលែកបទពិសោធន៍លោកពូក្នុងកន្លែងបន្តិចបានទេតើចំណុចអីដែលជាចំណុចគិតថាក្នុងចំណោមរាល់បញ្ហា100ជំពូកហ្នឹងយើងលោកពូគិតថាហ្នឹងវាលំបាកជាងគេហើយចំណុចអីដែលជំរុញឲ្យលោកពូគិតថាទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយត្រូវតែ move forward keep it up until the end of the day បាទចង់ឲ្យលោកពូចែករំលែកកន្លែងបន្តិចបាទសូមជឿលោកពូបាទ
ទីមួយដែលសួរខ្ញុំមកស្អីដែលពិបាកជាងគេខ្ញុំសូមនិយាយថាភាសាហ្មងគឺថាអង់គ្លេសគឺថាពិបាកជាងគេព្រោះយើងអត់ចេះភាសាទោះមកដល់សប្តាហ៍ហ្នឹងបើសិនជាខ្ញុំនិយាយជាភាសាអង់គ្លេសខ្ញុំជឿថាខ្ញុំមានពេលខ្លះណែវេយ្យាករណ៍យើងមិន correct ពេលខ្លះយើងនិយាយពាក្យហ្នឹងមិនត្រូវជាពិសេសកូនខ្ញុំកែខ្ញុំរាល់ដងពេលវានៅជាមួយខ្ញុំពេលខ្ញុំនិយាយស្អីទៅវាស្ដាប់ខ្ញុំបានតែជួនកាលខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយ car say CAR វាថាខ្ញុំនិយាយខុសអត់ត្រូវហើយវាស្ដាប់អត់បានអីខ្ញុំ Oh my god ហើយយើងខ្សោយម្លឹងyou know បើយូរទៅយើងចាប់ផ្ដើមដឹងហើយដូចថាអង់គ្លេសគេនិយាយអមថាយើងនិយាយ many car យើងខ្មែរយើងនិយាយ many car អត់មានដាក់ S នៅពីក្រោយទេអញ្ចឹងយើងអត់ទេព្រោះយើងអត់មានពេលគិតឃើញរឿងហ្នឹងឯអាហ្នឹងដែលខ្ញុំតូចចិត្តពីរឿងណាជួនកាលយើងនៅខ្ញុំនៅខ្វះតែរឿងភាសាហ្នឹងមកទោះជាមកដល់សប្តាហ៍ហ្នឹងក៏ដោយក៏មានពេលខ្លះបើទៅសេមិនអីហ្មងទេព្រោះខ្ញុំគិតទៅសេគឺថាយើងគិតអូអានេះណែ plural អានេះមិន plural ប៉ុន្តែយើងនិយាយជួនកាលយើងនិយាយតាមរបៀបដូចខ្មែរយើងនិយាយហើយនិយាយខុសអាហ្នឹងគឺថាទី1ភាសាទី2សួរថាហេតុអ្វីបើខ្ញុំតស៊ូខ្ញុំនឹកថាខ្ញុំបានរួចផុតជីវិតនៅអពតខ្ញុំនឹកថាគ្មានអីទៀតដែលខ្លាំងជាងវេទនាជាងកិច្ចការដែលខ្ញុំរស់ពេលវេលាដែលខ្ញុំរស់នៅអពតដូច្នេះពេលដែលខ្ញុំមានបាយហូបគ្រប់គ្រាន់ហើយមានសេរីភាពគ្រប់គ្រាន់ខ្ញុំជឿថាខ្ញុំអាចជំនះឧបសគ្គទាំងអស់នឹងបានហើយទាំងអស់ហ្នឹងដែលបង្ខំឲ្យខ្ញុំខំរៀនឲ្យមែនតើហើយដូចខ្ញុំនិយាយហ្នឹងខ្ញុំមានរឿងជាច្រើនដែលចង់និយាយពីរឿងដែលគេហៅថារឿងដែលមិនចង់និយាយព្រោះវាខ្មាស់គេពេលយើងនិយាយឧទាហរណ៍មួយខ្ញុំទៅគ្រាន់តែទៅដល់កន្លែង help Burger King ហ្នឹងចង់ order Whopper ហ្នឹងអត់ដឹងហៅស្អី Whopper ហ្នឹងខ្ញុំហៅ Hooper you know គេមកស្អីគេ Hooper you know អញ្ចឹងបានថាទៅណាមកណាអត់ហ៊ានទេព្រោះយើងអត់ចេះភាសាខ្លាចតែគេលើក telephone តែគេ call telephone លើកហ្នឹងអត់ហ៊ាននិយាយព្រោះស្ដាប់គេវាមិនបានបើនៅទល់មុខយើងឃើញមាត់ឃើញដៃឃើញជើងយើងស្ដាប់បានដល់គេនិយាយតែសំឡេងស្ដាប់អត់បានដូច្នេះគឺថាភាសាសំខាន់ជាងគេដែលខ្ញុំនៅខ្សោយហើយទី2គឺថាទោះបីជាភាសាខ្ញុំខ្សោយគឺថាចិត្តដែលចង់តស៊ូពីព្រោះធ្លាប់រស់នៅអពតមកវាបង្ខំខ្ញុំឲ្យមានគំនិតមួយថាបើយើងពិតជាចង់ឲ្យបានទៅដល់គោលគំនិតណាមួយដែលយើងចង់បានគឺថាយើងអាចធ្វើបានបាទអរគុណលោកពូបាទ Okay Kerry Chhay you have any additional question yes the last two questions for me how many photo albums have you created in total and then what's your advice for aspiring doctors medical professionals inspiring the doctor professional but aspiring like people like number one is I have probably more than 30 albums of pictures I remember and video too when I have about 200 or 300 DVD from my family that I put into an album. I remember when my daughter getting married, and I the one to do the slideshow and the video show, and my son-in-law does not have a whole lot of picture, and my side has so many picture and video, and my daughter would tell me that don't put it in because my husband don't have any picture. So we try to compromise, try to make sure that the number of the picture is not overwhelming the bride, the groom. So that's not how much I have. And I document so much of my family. It's still and when at that time I have what we call Betamax, a video. And
as soon as I have a way to digitalize it into a DVD, I put it in. And now I begin to slow down in terms of making any new album, because the digital world is already coming, and therefore, and besides, all my kids already out of the home, and they have their own pile of digital movie and pictures, so I don't need to save anything more. So that's number one. Number two, I really do like to inspire other Cambodians to be in this field. The reason is because if you look at California by itself, just California, that's full of all the Cambodian. Now, the Southern California is a little bit different from the Northern, because majority of the doctor, Cambodian doctor, kind of concentrate along, particularly in Long Beach. But if you forget about Long Beach and you look at all the doctors from the Northern California, there's probably, you can count on probably 9 or 10. It's so rare that people do that. And the reason is because, as you know, it's not that easy to be a doctor, even in this age right now, because as you know, after 4 years of medical or 4 years of college, you go to 4 years in college, and then 4 years in medical school, and then 3 years in residency. So you have to add all these things up, and it's take a long time. Now, this is only for family medicine or internal medicine or pediatric. If you want to go like my son, who is critical care pulmonology, add 3 more years on top of that. It's just so long, and it's just and sometimes people just like cannot stand the length of that time. But I can tell you that after I become a doctor, and after my children become a doctor, I usually ask them, how are you happy with your work or not? And the answer is usually yes. They're happy with the job that they do, because it's nothing more important than being able to help some people. You know, you might not help them directly, but sometimes indirectly helping them, and to be able to speak my own language to my patient is very gratifying, because I can tell, because majority of my patients left me, left the town to go to other town. They still come back to me because I can speak the language and they can understand me, and maybe because of my some of my character too, that I love them and enjoy helping them. So I know that the time frame is long, but I think it's saying that we all need to spread the word to our young generation that it's still a great job for our people. Imagine right now, when I left Modesto, like retired, there's nobody is a doctor that can speak Khmer. No one. And we have about 2,000 at least Cambodian here that likely probably not knowing. Now, I don't know how many % of these that don't speak English, but majority of the elder don't speak any English at all. I mean, absolutely no English, not just a little bit to carry conversation. They just don't, because they're older generation. So, and it's sad that there's nobody to take care of them able to speak the language. So if somebody that are out there and want to be in medical school and not knowing how to, I'm sure nowadays there's plenty of social media that you can find. But if you need to further, if you have any further question, feel free to ask. I do not have any problem in terms of answering the question. And because I graduated a long time ago, and my children just recently graduated, so I can connect them to my children and up to them to talk if they have any question. Am I answer your question in terms of inspiring? Yes, thank you. Yeah, it does take a lot of investment. Yeah, I've been 5 years microbiology, but I never finished it. So I'm
Asian American Studies. But So I know what, Kerry, if you really want to do it, a lot of time people apply to med school, don't get in the first time. And then you have to keep applying again. There's people, my son had to apply 2 times to get in, okay? Not just 1 time, because they will not, because California is very hard to get into medical school. If you look at the country as a whole, because we have so many people that want to come to California, therefore makes the program very, very competitive. And a lot of time we think that when we were in high school, we think that, oh, I'm really good and great. But when you get to a college where you meet other people that they also think they're great too, then you find out you're just a small fish in the big pond instead of It's different. a pond. That's true. Like group I get people like it's true. But Right? But in the way that the teach is from college and you go to university, the way they teach is totally different. It's totally different because I learned from the second English, my second language, and start become it's true. And then when you get to up there, from college, they kind of walk you through whatever the teachers, right, walk step by step. Yeah. But when you go to Cal State, no, they let you do on your own. Yeah. So well, now this is Cal State. If you were to go to Stanford, that's more tough. That's gotta be tougher. Yes, because they all the fish there, that you will be the smaller one now. I failed some classes too because I can catch up at the first year. Like enroll the business. It's tough, but they warn you. It's kind of like the warning sign. Okay, it's red flag. Okay, don't take too many classes if you can't handle it. So, because usually you have to take 4 classes full time. So well, you have to take 12 credit for full time. Right. Some class 4 units. Right. Otherwise, you would be 5 years, 6 year college, not 4 years. You failed out first year. You failed. You warning him. No. If you can't handle it, takes only 2 class part time, and then just slow it down. Oh my God! But it's the way the teachers different, totally different. Yes. It's true. It's hard, okay, but not impossible. That's what I'm trying to say. Not impossible. But yeah. You still keep going. It's still, but it takes a little bit of effort, more effort than it used to. No college to make it a man, and I to get a job man, but no other. That lecture job high, okay, it's on your own, and then do whatever the assignments given to you. Take care from there. And assignment, they give you just a group, but mostly they give you in group assignment. Right. They give you in group, and then you have to tag along with the group member. Sometimes when no Cal State, the final or the final, they call it 7/24. A 7 is 7 days, and 24 is 24 hours. But then you be library, grab the final 7 days, but the final, okay, no, final 7 days, it open table now. Which you can't group no man come to finish up on paper again. Kerry, I tell you a story, Kerry, because you're young and you are still in school, I think. But I'm going to tell you this story, so hopefully I can motivate you. When I start taking chemistry class, chemistry lab, they asked me to go to they asked me to come in on the weekend to try to listen to the preparation, almost like prepare you to take the class.
And I went into that room, and they said that I should have a video and can plug the video in. You can see the video. Now I can tell you that I never knew what is a video cassette. I never seen video cassette in Cambodia. I came to the state and I saw a TV. I was looking for a screen, like a big screen. And I saw a TV. I said, wow, this shouldn't be a video. This is a TV. And it turned out that there's a video player in there and there's a video cassette in there, but I never know what it is, what they are. So I had to drop that class because I had no clue about that. And imagine that how blindly I was at that day, and compared to you right now, you are very smart. So I'm sure that whatever that you put your mind into it, you should be able to do that. បាទអរគុណលោកពូដោយសារយើងនៅសល់10នាទីទៀតហើយខ្ញុំគិតថាចាំអញ្ជើញលោកពូដើម្បីផ្ដល់ជាគេហៅ taking away ហ្នឹងនៅពេលចប់ជាទំព័រចុងក្រោយហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំមានសំណួរពីរទៀតតាក់ទងទៅនឹងថ្ងៃនេះទី1ខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរលោកពូដែរព្រោះលោកពូបានមានប្រសាសន៍ថានៅ Hawaii ពេលហ្នឹងមានខ្មែរច្រើនដែរភាគច្រើនគាត់អ្នកប្រកបរបរជាអ្នករត់តាក់ស៊ីជាអ្នកបើកឡានឈ្នួលប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងហ្នឹងដែរអ្វីដែលខ្ញុំដឹងថាលោកពូបានជួបជាមួយនឹងលោកពូផាត់ធីកែវលោកពូអាចជម្រាបបានទេថាតើលោកពូជួបលោកពូផាត់ធីកែវនោះតើធ្លាប់ស្គាល់គ្នាពីមុនមកទេហើយតើពេលហ្នឹងជួបគ្នានិយាយគ្នាមិនដែរដំបូងអើយហើយមួយទៀតបើថាលោកពូអាចប្រាប់បានក៏អត់អីលោកពូប្រាប់បានក៏អរគុណលោកពូមិនអាចនិយាយបានក៏អត់អីដែរចង់សួរភរិយារបស់លោកពូតើគាត់អាចប្រើប្រាស់ភាសាអង់គ្លេសយ៉ាងម៉េចដែរតាមមើលអ្វីដែលពីដើមចំប្រវត្តិពី chapter 1 ទៅ chapter 2 chapter ឥឡូវដល់ chapter 10 ហើយដល់ chapter ចុងក្រោយគាត់ថាដូចជាអត់សូវមានឱកាសបានដូចលោកពូឯងលោកពូមានឱកាសទៅរៀនទៅអីចឹងគាត់ក្រៅពីសម្រាប់កូនមើលកូនហើយគាត់ទៅធ្វើការដើម្បីធ្វើម៉េច ensure ថាឲ្យប្រកបវិជ្ជាថាមានប្រាក់ចំណូលខ្លះដើម្បីទ្រទ្រង់ជីវភាពទុកផ្ដល់ឱកាសឲ្យលោកពូតើគាត់អាចប្រើភាសាអង់គ្លេសបានទេលោកពូបាទគ្រួសារខ្ញុំ actually គាត់ជា registered nurse so she just ភាសាអង់គ្លេសគាត់ចាប់ផ្ដើមរៀនបន្ទាប់ពីខ្ញុំចេញបានប្រហែលឆ្នាំហើយគាត់មានពេលទៅរៀនសាលាយក nursing associate degree so គាត់ចេះអង់គ្លេសគាត់សប្តាហ៍ធ្វើការនៅក្នុង clinic របស់ខ្ញុំ so គាត់ចេះអង់គ្លេសយកចេះខ្មែរប៉ុន្តែគាត់មិនសូវចូលចិត្តនៅហៅថា socializing គាត់មិនសូវចូលចិត្តបាទ so អាហ្នឹងទី1ទី2ពេលខ្ញុំនៅ Hawaii គឺថាមានបងប្អូនអ្នករស់នៅក្នុង Hawaii មានប្រហែល100នាក់តែខ្ញុំថាមានមួយចំនួនហ្នឹងតែមិនមែនច្រើនទេ100នាក់100នាក់មានប្រហែលជាមិនដឹងវាប្រហែលគ្រួសារទេ20 30គ្រួសារអញ្ចឹងណាបើយើងរាប់អ្នកទៅប្រហែល100នាក់so រាល់ពេលថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងពេលបន្ទាប់ពីខ្ញុំបានចូលសាលាពេទ្យហើយហ្នឹងខ្ញុំមានពេលបន្តិចហើយand then ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមលើថាថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងគេទៅធ្វើនៅកន្លែង Alamoana Beach កន្លែងហ្នឹងខ្មែរយើងជួបគ្នាយកតែគេហៅ potluck មានថាខ្ញុំយកម្ហូបខ្ញុំមកគេយកម្ហូបគ្នាដាក់ជុំគ្នាយើងញ៉ាំជាមួយគ្នាហើយពេលហ្នឹងតែខ្ញុំចាប់ផ្ដើមស្គាល់Patrick កែវ Patrick កម្រមកពេលអីparty អញ្ចឹងណាការជំនាន់ហ្នឹងកម្រណាយូរបានឃើញម្ដងហើយខ្ញុំអាសាជាមួយពួកបងប្អូនយើងនៅហ្នឹងព្រោះខ្ញុំនៅវាយគីគីនឹងបដោយនៅចិត្តហ្នឹង so ទៅកន្លែង Alamoana ហ្នឹងទៅជិះបាសទៅតាប្រហែលជា30 minute អីទៅដល់ហើយអត់ឆ្ងាយណាអង្គុយចាំមកផ្លែត so ខ្ញុំមិនស្គាល់ Patrick កែវចិត្តដិតណាស់ទេប៉ុន្តែដល់ក្រោយមកបន្ទាប់ពេលខ្ញុំចាញ់ពី Hawaii ពេលណាដែលខ្ញុំត្រឡប់ទៅវិញខ្ញុំតែងតែជួបបងប្អូនខ្មែរយើងទាំងអស់ហើយមានម្នាក់នោះគាត់ឈ្មោះ Hong Lee គាត់អ្នកហៅបងប្អូនខ្មែរទៅជួបនៅក្នុង church គាត់ so every time ខ្ញុំទៅ Hawaii គាត់រៀបចំថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងគឺថាខ្ញុំទៅជុំបងប្អូនយើងអស់ជជែកគ្នាលេងពេលហ្នឹងបានជួប Patrick កែវ and Hold on so ពីមុនអត់សូវទេបាទ
បាទអញ្ចឹងគិតថាប៉ុណ្ណឹងសិនចុះដោយសារពេលវេលាកាន់តែច្រើនហើយដែរហើយសង្ឃឹមថានៅពេលដែលយើងអានចប់ទំព័រចុងក្រោយហ្នឹងចាំយើងអញ្ជើញលោកពូដើម្បីធ្វើការ wrap up ហើយនឹងផ្ដល់ចំណុចដែលសម្រាប់ take away អញ្ចឹងសូមអរគុណសម្រាប់ក្រុមអ្នកអានរបស់យើងសូមអរគុណលោកពូសូមអរគុណអ្នកទស្សនាកម្មវិធីយើងដែលបានតាមដានកម្មវិធីរបស់យើងហើយជួបគ្នានៅសប្តាហ៍ក្រោយយើងអត់ទាន់ចប់សភៅទាំងស្រុងទេយើងនៅសល់ប្រហែលជា 2-3 សប្តាហ៍ទៀតបាទសូមជូនពរឲ្យសុខភាពល្អហើយ stay safe សុខភាពទាំងអស់គ្នាបាទជម្រាបលាបាទ អរគុណលាទាំងអស់គ្នា